Nekada davno, duboko u velikoj šumi, živjele su dvije vještice. Jedna se zvala Tamara, a druga Svjetlana. Bile su sestre, rođene u istoj noći, ali potpuno različite. Tamara, opet sjediš sama u mraku. U tami ima mira. Ništa ne očekuješ, ništa te ne razočara. Nego, što te dovodi ovdje? Selo bruje, netko je vidio crni plašt među drvećem, pa svi misle da nešto zlobno spremaš. Neka ih. Neka misle. Njihovi strahovi nisu moja briga. Svjetlana, Tamara! Pomozite, molim vas, naš Luka je nestao. Svi ga traže, šuma ga je progutala. Zašto ste došli i meni? Kad god grmi, to sam ja. Kad treba pomoć, onda se sjetite i mene. Znam, bili smo nepravedni. Ali tko, ako ne vi dvije? Trebamo obje da ga nađemo. Tko poznaje noć bolje od tebe, Tamara? Dobro. Ali kad Luka bude nađen, želim da me pogledaš u oči, Ivana. Obećavam. Daj da vidimo ono što dan skriva. Tama, pokaži mi ono što oči ne vide. Požuri, vodi. Luka? Otkud znaš moje ime? Zbog onih što te vole. Vidiš, nisu sve sjene zle. Dođi. Sad si siguran. Ajmo doma. Hvala ti, Svjetlana, hvala i tebi, Tamara. Oduvijek smo gledali Tamu s nepovjerenjem, a da nije nje, nikad ne bismo pronašli svjetlo. Ja nisam ono što vi zamišljate, ali naučila sam, čak ni najdublja noć ne mora biti protiv vas.